Cześć, dzisiaj Ci powiem, co robić w przypadku, gdy robot Roomba 405 nie chce się ładować. Więc posiłkuję się tutaj Googlem, ale myślę, że całkiem nieźle diagnozuje problem. Na samym starcie sprawdź, czy nie masz naklejek zabezpieczających na portach ładowania Twojego robota. Jest on zlokalizowany z tyłu robota, czyli po tej drugiej stronie niż jest ten sensor 360 stopni. Spróbuj też wyczyścić te porty ładowania. Jak w samym robocie, tak i w stacji. Jeżeli się zastanawiasz, jak to zrobić, znajdziesz takie filmy na naszym kanale, jak wyczyścić sensory i gdzie one są. Następnie sprawdź, czy stacja dokująca jest podłączona, podłączamy ją z tyłu przewodem i sprawdź, czy przewód jest na pewno oryginalny. Spróbuj naładować robota fizycznie, po prostu wsadź go do stacji dokującej i zobacz, czy ikonki zaczynają mrugać. I w zasadzie to tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł. Cześć.